tarafından çıkmak. 115 lira. Aynen. İstanbul'da yanlışlıkla girdim bir tanesine. 60 kilometre için. Kaç lira ödedim? 80 lira mı ödedim öyle bir şey? Biz daha geçen gittiğimizde bu yol yoktu. Otoban yaptılar işte. Çabuk görmüş. Bu otobana bağlantı yolu. Kuldan da geçiyor işte. Kulu şeyi de var. 115 lira ne burası? Basıp gitsen buradan Adana'ya 115 TL yakmazsın. Adana otobanıyla birleştirmişler mi? Daha tam birleştirmemişler de Niğde'ye gidiyor. Niğde'nin oradan da zaten otobana bağlanıyor. Çamur var yolda da ne kötü kayar. İyi yapmışlar ama. Bu bağlantı yolu. Geçen pikniğe gittiğimizde yoktu. Nereye gittiniz? Buradan gitmemişsinizdir. Adana'ya gittik de. Kütüphaneye buradan gidelim mi? Ha şey. Öbür taraf arayoldan gitmişsiniz demek ki. Buradan mı gittiniz şeye gittiğinizde? Oradan buradan gitmedik. Biz kendimiz gitmiştik ondan önce. Kaç ay oldu ya? Hatta 3-4 ay. Aslında şu kısa yol muhtemelen de tam bilmediğim için güvenemiyorum, gitmiyorum. Babamın olduğu yer. Ankara'ya dönüyoruz. Hı? Direkt giden de var. Çift yol. Oradan buraya gidiyor. Çift yol. Dönüş yok. Direkt bu yolda. Esas otoban şurada altta bak. Onun üstünden geçtik geçen giderken de. Başıma ağrıyor. Şimdi herhalde bayağı vurdu. Ulan şu kısa yol şu. Herhalde oraya gidiyor ama Keşke Tepe yolun bölgesine desek. Gerçi bu yol girmemişler değil mi daha? Sen girmemiş. Güncelleniyor mu bak ne diyeyim? servis günceller onu ya. Ne? Servis günceller. Kendi kendine yapmıyor yani. İndirip yüklemek gerekiyor güncellemesini. Böyleydi işte. Değil mi? Siz şeyden gitmişsinizdir. Devamı yapacak mı acaba? Yok buradan gittim eminim. Buradan gittim. Devam derken nasıl tamam? Yani bu yol böyle mi kalacak?